Hola a todos, aquí de la Roja 17 comentando un nuevo gameplay. Y bueno, hoy toca hoy toca Forza. Y bueno, estoy aquí con Dales, que no lo vais a poder oír porque tiene el ordenador muy lejos de la Xbox y tal. Y bueno, aquí estamos. Cállate, tío. Aquí estamos en una partida de, bueno, una carrera de no sé qué coño es esto. Y yo la llevo y la llevo. Bueno, aquí veis un coche enseñado. Voy a tirar el vídeo de alguien. Venga, no hostia este. Toma, tú la llevas. Toma por culo. ¿Qué ya se la ha pasado, tío? Bueno, ya le he hecho la atención. Son laterales. ¡Hala, tío! Tengo que ser aquí de atrás. Veréis mi función está simplemente perfecta. Pues como no está. Oye, mira por mí, a mí no me jodas, tío, mira por mí. Bueno, espero que os haya gustado el anterior gameplay. Me gustaría hacer mucho de Forza. ¿Qué dices? ¡Me la has liado, hijo de puta! Vale, chavales, aquí gana el que tenga más tiempo la marca. A mí me ha tocado, si no es normal, le vamos a dar. Y luego si alguna vez algún lugar con él, la diseño, o sea, like, dislikes ahí, de manera que todo por la gente. Ya no te quieres, yo te lo digo. Mira, dale de mierda, ven. Quiero reventar. ¿Qué coche de mierda es ese, tío? ¿Qué coche de mierda? Mira, quédate quieto, para que veas que coche, para que veas. ¿Qué dices? Ahora, mira mi culito. Sí, ahora por él. Encima que metí más y no a mí no me espera. Sí, te has pegado un borrazo hoy. A ver, ¿quién tiene la esta? Para que tiene. ¡No! ¡Encima me jodéis el coche! ¡Ay, qué puta, tío! Sería pena hacer un partidito de fútbol, pero por un tema de micro y tal. ¿No te pasa? Ah, vale. ¡Ay, la hostia! La madre que te parió, dale, tío. Hostia, me has dado. ¡Sí, mira, voló! ¡Voló! ¡Hala! ¡Hijo de puta! Ha dicho que tu coche es una mierda. Tampoco es verdad. Que no he subido a clase B, que han pasado de clase C a clase B. Una pregunta, si yo subo este coche, por ejemplo, a clase R1 y subes el tuyo a R1, ¿tienen que ser iguales o no? Por cierto, yo no pensaba en una temporada subí casi todo, pero algunas carreras que no. Yo también la computadora
¡Toma! ¡Hala! ¡A tomar por culo! ¡Ah! Me cago. Bueno, ¿cuánto tiempo llevo grabando? 5 minutos. Bueno, me voy a despedir.